Lisaks sellele, et Kelly Sildaru on esimene eestlasest freestyle suusatamise maailmameister, on ta nüüd ka esimene eestlane, kellest on loodud barbinukk. Ja esimene kord tegelikult oli isegi natukene hirmus näha seda, sest et see on hästi sarnane minuga, tal on samad riided nagu minul on, millega ma suusatan, sama Red Bulli Giver Factioni suusad. Et kuidagi imelik oli näha ennast kuidagi väiksemas versioonis, väga väikses versioonis, et ta ei räägi, ta ei liiguta. Et see oli alguses natuke imelik, aga nüüd vaatan küll seda nukku hoopis teistuse pilguga. Et see on väga eriline ja suur tunnustus. Barbi kampaania Dream Gap toob esile positiivsed eeskujud, et inspireerida noori tüdrukuid suurelt unistama. Sinna globaalsesse projekti valitakse iga aasta vaid loetud arv edukaid naisi. See aasta osutus valituks just Kelly. Peale tema on selline unikaalne käsitööna valminud nukk tehtud veel vaid 60 naisest. Näiteks Naomi Osaka sportlastes, siis Briti Jooks ja Tina Asher-Smith ja no need on tegelikult väga paljudelt erinevatelt elualad, et seal on teadlasi, kirjanikke, influencereid. Ei ole vahet, mis alal sa jõuad maailma tippu, aga kui sa oled nii-öelda inspireeriv väikestele tüdrukutele ja oled ületanud piire, siis sa võid jõuda sinna, et sinust tehakse ühel hetkel nukku. Barbi sõnumiks on läbi ajaloo olnud, et nukuga mängides võib väike tüdruk alati olla, kes iganes ta soovib. Väikse tüdrukuna mängis Kelligi väga palju just Barbi nukkudega. Ma võib-olla ise väiksena ei mängid nii palju võib-olla suusatamist või spordi tegemist, et sel hetkel ma tegelikult juba tegin sportis ja käisin võistlemas. Või pigem võib-olla mängisingi, et mul hästi palju sõpru ja ma käisin koolis ja tegin neid asju võib-olla, mida ma spordi või treenimise pärast ei saanud teha. Kelly Nukk on maailmas ainueksemplar, mis on loodud Ameerika mänguasjatootja Matteli poolt talle kingituseks ja tunnustuseks tema saavutuste eest. Kelly väikesed fännid saavad aga Kellyle sarnanevat nukku soetada juba mõne kuu pärast. Väiksed tüdrukud saavad osta Barbi suusataja nukku ja mängida sellega Kellyt. No, suusataja Barbi peaks jõudma meil augustikuuks, et ta tuleb nii-öelda siis ta sügistalve hooajaks ja neid saab kõigist mänguasjapoodidest.